Dai, Andiamo, dai. Ma legi prima! Andiamo! Ciò 18 fiori, ciò 18 fiori.